An Císte Milis. Bhí seanbhean agus seanár ann fadó. Bhí siad ina gcónaí I dteach beag bán. Rinne an tanbhean císte lá. Chuir sí rísíní agus siúcra sa císte. Bhris sí an taobhas ina fíosaí agus rinne sí mar a bheadh gasúr de. Chuir sí píosa beag crían mar cheann Chuir sí dhá fíosa ada mar chosa faoi, agus dhá fíosa eile mar lábha Chuir sí siúcra rua mar chasóg agus ceithre rísín mar chnapaí sa chasóg. Chuir sí gá rísín mar thuaille ina cheann. Chuir sí an císte san aghaidh á bhácáil. Níor a bhada gur chomhla sí an go a labhairt amach as an aghaidh. Sa an go. Freab an tanbhean chun an aghaidh agus doscail. Léim an gasúr as an aghaidh agus amach an doras leis. Stad! Sa an tanbhean. Ha! Sa an gasúr. Béad más féile. Síos an bóthar leis an gasúr agus an tanbhean sa tóir Chonaic an seanár Stad! Sa an seanár. Ha! Sa an gasúr. Tá tanbhean sa tóir ach ní féidir Léitheoir sóslam. Se más féidir leat. Síos an bóthar leis an gasúr agus an tanbhean agus an seanár sa tóir Chonaic an cat Wow! Stad! Sa an cat. Ha! Sa an gasúr. Tá tanbhean sa tóir tá seanár sa tóir ach ní féidir Léitheoir sóslam. Se más féidir leat. Síos an bóthar leis an gasúr agus an tanbhean, an seanár agus an cat sa tóir Chonaic an madra Stad! Sa an madra. Ha! Sa an gasúr. Tá tanbhean sa tóir tá seanár sa tóir tá cat sa tóir ach ní féidir Léitheoir sóslam. Se más féidir leat. Síos an bóthar leis an gasúr agus an tanbhean agus an seanár, an cat agus an madra sa tóir Tháinig an gasúr chun na habhainn. Bhí an sionach bhruach na habhainn. Chuir an sionach dúil sa císte ach níor ligh sé tada féin. Más Míle dul trasna na habhainn Sesin. sigur marable. Thig an gasúr an arabal. Chuaigh an sionach sa snámh trasna na habhainn agus a arabal san éirige. I gceann tamil díosligh sé an terrible. Ó, tá marable dul faoi isce Sesin. sigur mo grim. Thig an gasúr grim an tionig agus hamáin sesin leis. I gceann tamil díosligh sé a grim. Tá mo grim dul faoi isce Sesin. sigur mo cheann. Thig an gasúr cheann an tionig agus hamáin sesin leis. I gceann tamil díosligh sé a cheann. Tá mo cheann dul faoi isce Sesin. sigur mo rón. Thig an gasúr
ar thrón an tionig. Dalp an sionach an gasúr siar, agus lí sé a bheola ina dhiig. Nom, nom, nom.